Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál i Empregu simu keixa barak husi família traballadór sira. Maibé SEFOPE la iha kompeténsia atu rezolve. SEFOPE nia kompeténsia mak oinsá buka dalan ba traballadór hodi hetan osan hadi'a família nia moris. Tuir koordenadór ekipa ba formasaun husi SEFOPE, Nectarsio dos Santos, ba jornalista iha salaun ETE Kinta ne'e hateten, traballadór sira balun sai husi Timor to'o Austrália halo problema ba família, tanba ne'e família mai hato'o keixa, maibé sira labele rezolve. Servisu husi 2012 nian to'o 2020, 22, ita iha informasaun kona-ba ita-nia traballadór sira ne'ebé sai husi Timor, ita ko'alia fó formasaun ba sira oinsá atu labele halo programa sira ne'ebé tuir sira-nia privasidade, maibé to'o iha Austrália, ita labele tuir, entaun sira ida halo nia maneira, i dala barak mós ami hetan keixa, maibé ida-ne'e SEFOPE la iha kompeténsia atu rezolve problema ida-ne'e, maibé SEFOPE só loke dalan de'it para atu fó servisu ka atu fó orienta sira katak atu bele hetan servisu iha nasaun Austrália. Maibé wainhira sira-nia problema privasidade, ami hato'o de'it ba keixa-na'in katak ida-ne'e ita-boot sira-nia problema, ami haruka de'it ita-boot sira para atu rezolve tuir família de'it. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál Empregu Esteriór, SEFOPE, Filomeno Soares hatutan, dala barak SEFOPE simu keixa husi família, maibé sira labele rezolve problema entre família, maibé buat ne'ebé mak SEFOPE bele rezolve mak kona-ba kontratu ba traballadór sira. Iha knaar para atu bele rezolve kona-ba problema kontratu. La rezolve kona-ba problema família. Maibé, ami sempre ko ami katak balu ne'ebé mak iha problema, iha problema família, di'ak liu ba rezolve ho tribunál, ho polísia sira. Antes atu ba hamata tiha ou rezolve tuir kultura de'it para mata tiha, ami karik ba mós problema ruma hanesan ne'e, labele halo fali família sira mai tanis iha kantor, halo ida-ne'ebá, halo ida-ne'e. Tanba governu kria oportunidade ne'e para atu bele halo di'ak ba família. Maksudnya, halo di'ak ba família, depois fó moris di'ak ba sira. La'ós atu mai para halo fali divorsiadu, ne'e la'ós governu nia objetivu. Nia hatutan durante ne'e SEFOPE mós simu keixa husi família sira katak iha la'en halo problema, no sira mós halo komunika ho adidu sira, nune'e halo komunikasaun ho traballadór sira, hodi fó hanoin de'it, nune'e sira bele rezolve fali problema ne'ebé mak sira hasoru, ida-ne'e mak SEFOPE halo. Emerenciana Pinto, STL News.